Chief Minister Nongthombnam Biren sindoknaba MLA Taramapan hotnariba asida MLA Taramapan gi manungda kanana Chief Minister oigadouribano haiba numit tarani gi manungda Miyamda Khanghanlu haina Universal Mother Organization UMO na phongdorakli ngasi lamfelda laiba UMO gi mayai loisangda pangthokpa pawgi mifamda UMO gi President Moirangtem Sorojini na mahaki mathaki wafam asi phongdokladuna mahakna hai Manipur thokliba tha tara-taret helaklaba irang asigi waroishin ama purakpa ngamdana leiringai cherak asida Manipur leingak paibada yauriba MLA Taramapan na Delhi de chatuna Manipur gi Chief Minister sindoknaba hotnariba asi angakpani irang asina maram oiduna micham kaya asi ana nanghankre mioi kaya amana mayum makai mai thatoktuna hojik relief camp ta changjafam lawduna leiriba asida MLA Taramapan na asigumba thabak torokpa asi laibak thibani Kuki MLA Tarana makoigi tongan balengak ama pidrabadi santigi wari sanaroi haiduna lauriba asida ekoi punna thengna bagi mahuta masa gi fam khaktigi khanduna asigumba thabak tauriba asi atuba matamda lepo CM sindokpa matamda MLA Taramapan na leingak semba ngamgadouribara karigumba ngamdaba tarabadi Manipur de PR lakpagi baton tawbuga chap managani PR lakpa matamda wagadouriba asi praja miyam amadi kolngak liba singda awabu oigani Irang haurakpadagi hauna MLA Taramapan na katukaran ngangduna kukiga makoiga lawtunaraga Manipur thugainanaba sinbani haibada haiman bangamoi haidaba ngamloi ningthofam munabagi matam nate miyamna bot kahankhiba adu miyam wahananaba nate Chief Minister fatte hairebasu hojik thokliba irang asigi yenglaga MLA na koi punna wakal manaba changi haiki Hojik Singadouriba Chief Minister se kanano praja miyamgi mamangda madu hana so tawbiu ma pamdre akoi lokthok achi haina praja miyamda wahang hangpham thoi haifam thoi adu chu haidabda Delhi da chatlaga wanom thongnarum tawruba aduna tai hojik makhoi taraga mapanduna karigumba sarkar asi enji lokthoe to e haiba matamda makhoina tawgadoi karino governor da sinarakadoribani governor da sinarpa matamda moina sarkar si semba ngamdaba taragadi PR lakadoribani PR lakpa matamda sokadoi se maitai macha akhoi khungakpa chamchamna leijaba mayam ama ek mayama palaga thamiba ima iben mayam se thiroi debi maram laite so oidogi maram laite aduna tai MLA taraga mapan se tasena hana digi hongna lan changchilakpada makhoina katuka karanga ngangdana sakna tawrokpa chengkhang tawrokpa sinadi kokiga makhoiga loktunaraga Manipur thugaina baidamta sinbani haidaba ngamoi aduna maram kana hauji ningthau pham nabai matam natte